Santunan nyang neupeugét lé Rasulullah pertama sekali adalah di pagi Lebaran. Bak beungoh uroe raya. Tanyoe tadeungoe kisah aneuk yatim nyang neucok aneuk yatim lé Rasulullah. Karena dia menangis, tak tahu mau pulang ke mana. Ayahnya telah syahid, telah syuhada di medan peperangan. Ibundanya pergi dengan lelaki yang lain. Tinggallah si yatim sebatang kara. Akhirnya dia mengembara dengan pakaian seala kadarnya, tanpa alas kaki, debu penuh di kepalanya yang sudah berbulan-bulan. Mungkin ka meuuroe-uroe jih hana meureumpok makanan. Ineuk lakée kadang han jeuet, dia hanya sedang mencari sebenarnya Muhammad itu siapa. Karena nyang ideungoe idéh gampông, ayah jih hana geuwoe lé u rumoh, lheueh geuseutôt Nabi Muhammad dalam salah saboh peperangan. Maka jih ijak lakée pertanggungjawaban. Ineuk jak meureumpok dengan Baginda Muhammad. Dia kepingin menanyakan ayahnya ke mana, kenapa tak pulang, kapan ayahnya pulang, karena udeb jih uroe nyoe ka lagée nyoe kejadian. Jih kan ineuk tuntut Rasulullah, ineuk tanyong, "Peue nyoe, ya Rasulullah, ayah lôn meuninggai, ayah lôn hana geuwoe lé karena ka syahid dalam medan peperangan." Sedangkan soe Nabi Muhammad jih hana ituri. Ibeudôh iteubiet dari gampông nyang jiôh. Iteubiet dari gampông nyang jiôh, ijak bacut-bacut. Uroe ngon malam bak jalan pajan teungeut inan éh, meunyo na ureuëng bri makanan ipajoh. Meukaleueng lah ngon Rasulullah bak beungoh uroe raya. Watée Nabi neuteubiet bak uroe Aid, uroe raya, hana geupeugah uroe raya Idul Fitri, hana neupeugah uroe raya Idul Adha. Walaupun na sebahagian ulama nyang neupeugah keujadian nyan, óh watée pertama sekali keujadian nyan adalah bak beungoh uroe raya Idul Fitri. Terserah, nyang penting beungoh uroe raya. Óh watée Nabi karab trok u masjid bak teumpat seumayang, neukalon lé Rasulullah ada seorang anak yang terasing dengan orang lain. Dia seolah-olah tidak ada teman. Dia diasingkan oleh teman-temannya. Padahai kon diasing, hana meuturi. Aneuk miet nyang na inan aneuk miet gampông. Na ngon sabe keudroe-droe. Jih aneuk miet luwa gampông. Barô beungoh nyan trok ikeunan bak teumpat nyan. Nyan untuk tatahsinzan nyang bahwa kon keujadian hana dipeureumeun, hana dituri. Óh watée Nabi teungoh neujak neupeurhatikan na aneuk miet nyang meulaén nyang kawan. Neuhampiri lé Rasulullah. Neubeudôh Nabi neuduek di sampéng neutinggong. Ijih teungoh iduek inan lam abée nyan dengan pakaian seala kadarnya. Bée, masya Allah, karena hana soe uroe meulimpah treb ka. Ka keuh meunan-meunan ju. Kadang nyang hai aneuk, pakon neuk idroe keubeda hana kameungon ngon awak nyoe meunyo basa tanyoe? Han lôn jeuet. Ha, awaknyan bajée lagak-lagak, awaknyan bajée tari-tari, awaknyan, ha, wangi-wangi di. Takot-takot meunyo lôn meungon ngon awaknyan lôn hai rakan. Pakon teuma hai rakan keudeh? Ha, lôn kon ureuëng gampông nyoe. Pat di gampông droe keunoe, jiôh that gampông lôn. Man ho ti kajak keunoe bak soe kajak meunyo basa keudeh? Pat saudara keu droe keu teuma daerah nyoe? Ijaweueb lé aneuk maya nyan, "Aku sedang mencari yang namanya Muhammad." Teukeujot Rasulullah. Watée neudeungoe jih jak seutôt nyang nan Muhammad, teukeujot. Peue na masalah neuk ngon Muhammad tadi? Meunoe. Lôn nyang na meurumpok ngon Nabi Muhammad, nyoe lôn jak lôn jak meurumpok ngon gobnyan. Watée meurumpok ngon gobnyan treuk, ha, lôn keuneuk tanyong, "Ayah lôn pakon hana geuwoe-woe?" Lôn deungoe di gampông ayah lôn geupeugah lé ureuëng lheueh geujak ikot peperangan deungon Nabi Muhammad, ayah lôn syahid. Oh, meunan. Jadi droe ka hana lé ayah kah? Hana, nyan Nabi ie mata ka brek-brok. Hana lé ayah lôn ka syahid. Jadi biasa mantong. Hana iklik pih. Nyang keu nyan aneuk yatim, ku hana jak klik lé aneuk yatim, ah. Watée ka treb-treb aneuk yatim hana imoe lé. Tetapi dia punya sikap. Peue sikap? Lôn teungoh kuseutôt yah ku. Itanyong bak mak, geupeugah lé mak, ayah ka geujak meurantau. Itanyong bak nek, geupeugah lé nek, ayah ka geujak beuet. Itanyong bak syedara ayah lôn ho ka, ayah gata neuk ka geujak mita beulanja. Watée ka kaya teungoh geuwoe. Jih penasaran dengan jawaban yang berbeda. Menunggu sampai dengan detik ini kapan ayahnya pulang. Termasuk aneuk manyak nyang tapeudong nyoe. Nyang ka meuninggai ma ipreh ma, nyang ka meuninggai yah ipreh yah, nyang bék teungku reuncana nak peungeut lôn, ilôn dalam padum-padum thon nyoe, kubeungon singoh awaknyan. Man tanyoe biah hana neujok keu santunan keu awaknyan, karena ban trok, karena na gurée. Nah, perwakilan. Kon karena peue-peue laén. Karena ban trok tiep ban lôn treun, acara ka mulai. Barô lôn duek lôn peugah hana peue-peue. Bah neujok lé ureuëng nyoe lôn peugah, neujok lé Teungku Imum Mukim ju. Neujok bak ureuëng nyoe. Ilôn na kumeungon ngon awak nyoe dayah. Lôn kalon deungon bermacam-macam karakter. Lôn hôi sidroe-droe. Lôn peugalak ai. Lôn peugalak ai, beugalak ai. Cara taseumiké, walaupun kadang-kadang hai. Lôn cok api, lôn lhôh ateueh muka sidroe-droe. Lôn peusapa di. Lôn tanyong pat gampông, padahai peue tatanyong sehat. Lôn teungoh lôn mita jawaban apa yang sedang ada dalam jiwanya. Apa yang sedang dia harapkan. Treb-treb Teungku meunyoe aneuk miet carông, jih akan dibuka rahasia. Meungon ngon aneuk yatim Teungku, aneuk yatim kan batat, nyoe kupeugah bak droeneuh. Bék lé neujak peuteubiet tutoe lam gampông, hana tateupeue peugah haba ngon aneuk yatim. Batat that brok that akai. Kon bang, kon jih brok akai, tanyoe pungo. Hana akai. Jih aneuk miet. Na neutukon jih brok akai, até tahôi han item thot. Teumasok jangankan tanyoe hôi, mak dihôi treb ithot. Nyak pat keu iduek keudroe. Lalée keudroe. Nan tukon hana ithot, jih klo. Aneuk yatim nyan pendengaran dia sudah agak pudar. Tatapan matanya kosong. Pakon kosong, pakon klo punyueng. Dia sedang memandang jauh. Dia sedang merasakan di sekelilingnya. Dia punya perasaan, tetapi tak tahu bagaimana cara mengungkapkan. Hai toh peugah, putra nyang na dalam até. Meunyoe droeneuh peugah haba ngon aneuk yatim beuseumatéh, lam até jih neutamong. Aneuk yatim Teungku kon péng peureulée. Aneuk yatim kon biaya peureulée. Aneuk yatim kon jak jok seudeukah le-le, kon nyan peureulée. Meunyoe aneuk yatim cék-cék keupeue péng jih. Dia selalu merindukan ayahnya di mana. Maka bak beungoh uroe raya, biasa aneuk miet ijak-jak ngon ureuëng chik nyang na ma na ayah. Hai ma, hai yah, nyang na mantong mandua neuh. Gohlom teuntée Teungku, beungoh uroe raya di meuseujid, nyang tasanton aneuk yatim malam nyoe, kadang malam singoh, i gampông nyoe meutamah aneuk yatim meu-15 droe teuk. Tameunoe keudeh ngat nyoe jeuet keu buet. Kiban cupo, tameunoe meuninggai linto barô meudua boh. Bék, yo teutap yatim aneuk teuk. Nyang ka jeuet bék neumeututoe nyang kon-kon. Ladôm ureuëng ka mangat peugah. Ka mangat that yatim lawét nyoe. That santonan. Malam barô buleuen tajok. Beungoh uroe raya ka geuyue jok lom. Ha, seunang that aneuk yatim. Kon meunan cupo. Meunyoe bék seunang aneuk yatim, bék seunang awak nyoe tok. Mulai malam nyoe tameudoa ramé-ramé beumeuninggai lé lakoe droeneuh, ngat tasanton aneuk-aneuk droen beungoh uroe raya. Ngat sama-sama seunang pakon ma. Pakon bahasa hana lagak sagai? Pakon bahasa geutanyoe brok that? Nyan aneuk miet nyan neugeutuek bak ulée, padum neujok, barangkadub jeuet. Hana payah jok meujuta-juta, seala kadar. Maka nyoe lôn peupeusan bak panitia. Ha, nyoe céléng nyang neuhue bunoe, na lôn nyang meujak-jak céléng. Ha, nyan bék kuteupeue céléng nyan ka iweuek lé panitia. Oh, hana reuncana biya-biya, nyan ka kupeugah. Ha, bék treuk reuncana jak jieb-jieb ié panitia lheueh-lheueh denda. Ha, nyan céléng nyan hana neupulang bak lôn, hana masalah. Nyan céléng nyan neupeusapat aju, meunyoe dit tatamah han treuk tabileueng padub. Céléng nyan taprioritaskan untuk santunan yatim piatu seala kadar bak beungoh uroe raya. Tamulai uroe raya nyoe phon. Rasulullah neutanyong, "Ayah, ikah pat gampông keu seubeutôi jih?" Jiôh. Man mak droe keuh ho? Mak lôn ka geumeukawen ngon ureuëng laén. Lôn hana geumé sajan gobnyan. Man bak soe tinggai lawét nyoe? Hana. Ka keuh lôn jak-jak. Man meunyoe teukeudi droe keuh meureumpok ngon Muhammad pakiban? Hai lôn keuneuk tanyong sagai. Ayah lôn pat, pat jeurat, pat pulan, pat pulen, pat nyoe, pat jih. Ubé raya neuklik Rasulullah. Langsong Nabi neuuem aneuk nyan, neupeuduek bak dada, ulée jih neupeuduek bak dada. Goyang tanyoe teungku meunyoe deuh tangieng ata nyan. Han deuh tangieng ngon mata, rasakan deungon até. Kareuna takalon aneuk yatim até meureumpok ngon ureuëng-ureuëng teuteuntu, dia merasa dekat. Tatanyong lah asoe até jih. Ilôn lôn até lôn duek-duek dayah lôn teumanyong sikrek-krek. Ladôm aneuk miet kon péng peureulée. Ijih meunyoe na yah hai, ineuk yue bloe sesuatu bak yah hai. Ilôn lôn ngieng i dayah. Nyan lé lôn bi barang-barang kapeue-kapeue nyang na mudah, lôn peusapat, lôn rayu bacut-bacut, nyan teuka kacau-kacau. Tapeugah nyoe han ideungoe, tapeugah jih han ideungoe, kai meulhö siat that. Nyan dia sedang berkecamuk jiwanya. Nyan jih teungoh beungéh. Karena hana ituho peuleueh beungéh, keu lé buet ipaké sampai keudroe-droe. Itanyoe kan na cit klo teumeujanjat. Nyoe kan lé meujanjat klo, karena tiep malam klo. Duek bak keudè kupi, ya pé sapo-sapo. Nyan mandum klo prip. Sabab mata teuh HP. Handset lam punyueng. Man ka lagèe su geulanteue lam punyueng. Hana deungoe. Hana peue tahôi. Saleuem tabi, ibli yo teuh. Ipike tatham, ipike lé jih tatham bèk jih bèk main chip. Padahai tabi saleuem idéh bak punyueng lé bèk tatham, bèk ka main chip hareuem. Nyan ban pikeran. Itanyoe teuthok mok teuh HP taphèk. Tacok HP taphok. Itanyoe teuthok mok teuh. Takoh bak barang kapeue, tasoh barang-barang kapeue. Aneuk minyak na idong peugah. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Wahai anakku, ketahui olehmu akulah yang bernama Muhammad. Lôn, meunyoe memang neuanggap lé droen bersalah, na lôn pakat ayah droen untuk jak muprang, tetapi ayahmu telah syuhada. Hari ini na, inni abika. Mulai hari ini aku adalah bapakmu." Neucok lé Nabi neupuwoe rumoh, neuseumanoe keudroe lé Rasulullah, neuseumanoe ngon gleh. Padahai Nabi ka lheueh neusôk bajèe-bajèe neujak u masjid neuwoe lom. Neupuwoe Nabi nyan neuseumanoe ngon gleh. Neucok bajèe Hasan dan Husein saboh bajèe tucoe nyan nyang cocok keu aneuk miet nyan neupusôk. Neupeugah, "Neuk, mulai uroe nyoe lôn bapak gata. Nyoe lôn keuh Muhammad nyang gata seutôt. Muhammad itu adalah mulai hari ini adalah bapakmu. Nyoe lôn geulantoe bapak droeneuh. Aisyah mak droeneuh. Ummahatul Mukminin mandum mak droeneuh. Fatimah saudara inong droeneuh, Fatimah kakak droeneuh. Hasan dan Husein saudara droeneuh. Ali adalah nyan paman droeneuh. Mulai uroe nyoe gata inoe tinggai." Lheueh nyan ceurita nyan gadôh dalam peredaran. Watèe takalon-kalon hana lé, kiban hi aneuk yatim nyan ukeue. Ka seuleusai. Pakon hana lé teubaca, hana lé teutuléh seulanjutnya. Akhirnya aneuk yatim nyoe watèe Nabi ka wafeuet dia itu keumana? Watèe Nabi mantong na, jih nyoe pakriban? Dan seulanjut-seulanjutnya pakon hana lé ceurita jih? Karena masalah sudah selesai. Cara tanggong aneuk yatim nyang neupeugah lé Nabi, kafalal yatim adalah menanggung beban. Jadikan mereka itu tenang supaya aman agama nyang na bak jih. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Han tatem peuaman jih, hana aman agama teungoh bak jih. Ijih akan dikhianati agama Allah karena hana ayah, hana ileumèe agama, hana sobi. Mak ureueng hana mampu, keluarga hana peureulèe teupeue deungon urusan jih. Maka nyang salah teungoh salah bandum-bandum. Berulang kali kejadian sudah terjadi. Kaseb nyoe neukalon deungon kejadian-kejadian lawét nyoe. Na yum lom Islam bak mata ureueng nyang hana sayang keu Islam. Bèk tapeugah ureueng kafé. Ureueng Islam sendiri menganggap Islam ini adalah permainan. Nabi ka lheueh neupeugah, Islam gharib. Watèe phôn Nabi neutawarkan Islam bak ureueng nyang na di Mekah, tidak ada yang mau menerima apa Islam itu sebenarnya. Islam gharibun, sesuatu yang sangat asing dalam pendengaran, tidak dimengerti dengan tatanan, dan bahkan dianggap kehancuran yang akan mereka rasakan kalau seandainya mereka menerima Islam. Cukup treb Nabi neudakwah. 13 thon leubeh kureueng Nabi neudakwah di Mekah. Hanya ratusan orang yang bertemu, yang mau mengikuti Rasulullah. Nyan teungku beurojék. Dudoe di trok Madinah, Islam nyoe ka hebat. Ka ituri lé ureueng, ka diamalkan lé ureueng. Ketenangan luar biasa karena peradabannya sempurna. Nabi neupeuaman Mekah, neupeuaman Madinah, bahkan sampai trok keunoe u Aceh. Aceh Islam tenang dengan aturan Islam. Watèe Islam ka itamong keunoe u Aceh. Uroe nyoe Islam ka dianggap sesuatu yang hana sehat. Islam uroe nyoe ka dianggap agama yang terasing. Soe tukang anggap, meunyoe kafé si ini peugadôh. Ureueng Islam uroe nyoe sudah merasa tak nyaman dengan Islam. Nyang ramé aneuk-aneuk muda. Gata-gata adik-adik remaja, hana that galak gata keu aturan Islam. Sabab lam Islam geupeugah han geubi boh-boh umu. Nyang Islam geuyue jak beuet sampai taturi Allah. Nyang Islam geuyue ibadat. Meunyo teukeudi tajak beuet nyang geupeuturi agama, tabeudôh geutanyoe menghindar. Kenapa engkau lari daripada Islam? Kalau kamu percaya Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Nabi, kenapa engkau tidak mau menerima inti yang ada dalam Islam? Nyang gura lom, geutanyoe tameuiman ngon Allah, tameunabi dengan Nabi Muhammad, taakui droe ureuëng Islam, dan kita beriman dengan hari kiamat. Tetapi yang terasing, yang janggal dalam kehidupan geutanyoe, pakon hana taseumayang? Islam, Islam, seumayang dah. Teuka pakat seumayang, ipeugah kuto luweue. Teuka pakat seumayang, ipeugah ka seumayang kah, nyoe ilée urusan kah. Meurusan hai bangai hai. Kiban bék ta urusan hana ka seumayang. I Nabi ka lheueh neupeugah, tanyoe meunyo tameunabi ngon Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh geupeuingat, adak 1000 droe jeuet tasanton aneuëk yatim malam nyoe. Ubena ureuëng gasien lam sagoe nyoe, malam nyoe tabantu mandum. Ubena rumoh tireh nyang sagoe nyoe, di kunyét nyoe, tasuet ancien mandum tasineuk sapo. Tajak peudap rumoh tireh, bék na ureuëng gasien nyang geuéh dalam ujeuen. Nyan ban göt akai teuh. Tapi taseumayang hana, na si han. Soe peugah? Kon lôn peugah, man bunoe neupeugah biya pulang-pulang puléng-puléng nyoe. Tanyoe han geubi vonis, Nabi neutuoh kiban masalah. Nabi mengerti dengan putra nyang ka neupeugah, hana neupeuna-peuna. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang tak melakukan salat lima waktu selama dia masih diberikan kehidupan, sampai ngon maté geuh hana geuseumayang, nyang ka geukeubah han geutem qadakan, nan teupeue balasan uroe kiamat. Hana jadeh meurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad, naudzubillah. Hana pembelaan singoh uroe kiamat kecuali pembelaan Rasulullah. Maka kaum munafék uroe nyoe, ini peugadôh Muhammad dalam ingatan ureuëng Islam. Trok bak tingkat bak nanggroe geutanyoe di Indonesia. Ban mantong kejadian, sampai dengan detik ini belum selesai secara sempurna. Awak kelompotan pengusaha Holywing, artinya bar nyang na cabang di mana-mana, kecuali di Aceh. Nyang di dalam nyan macam-macam, hai nyang nan bar, mabök inan ureuëng. Mereka sudah membuat pengumuman gratis, bonus, bahkan ada bonus khamar bagi siapa saja yang namanya Muhammad. Boh soe lé ureuëng nyang nan Muhammad lam donya nyoe, ka ureuëng Islam. Meunyo kon ureuëng Islam, pane na nan Muhammad? Ipeugah, na meurumpok diskon, siminggu sigoe ipeugöt. Setiap minggu mereka mengundi dan mereka telah membuat pengumuman di mana-mana di media-media mereka. Arak, minuman ia mabuk, khusus kepada yang namanya Muhammad akan dipubloe secara murah dan bahkan gratis.